Asante sana. Neke neno konyoro tutara so studio ngwante bi tauni ya ituteri korrekana burungi. Tauni ya ituteri korrekana bune city yomusi buna yarenge kare. Bune tauni ya chagete kare. Bune tauni ya chagete kare. Egente getanga nitete goteba as a members of parliament into umaite mandate yeto as the cities itself, the municipality mandate yeto neke sana. Senjo chipara chirito kora within the municipality ne chinke. Ase obokongole kidogo where I feel there's a bit of sabotage kurwase abakoriye gasi bomugambi omugavana. Sengencho unabone goto igoko nyore goto imetapaka kila mahali. Konyore goto igere kirase. Number 2, repair echipara within town. Echipara nchire county. Wenta kurigereri yabusa street maega. Yes. Lakini rende naende totebeiga. In the past totebe metinyi etatoiga the municipality municipality nebuate board municipal board yabo. And even one of my friends is noare board okujojo nkoba bachakire ko rehabilitate ye town area enyare koraba eve ne chi city chinde lakini ndene nabaro wetoko batei ba expedite bakore bwango elinde town area ito enyare ko babia chi walkways bateme babeke chi egento ke ko cabros chi pare chi gwate chi pothole chi be repaired echinde na bakoro chinya chilami chinya because support nero from the World Bank na ndemba gwate RMLF bairu chibese chinyinge sana through a levy, part of the levy, fuel levy, ya chakire otomu directly to the counties. Elinde banyare koros chipara chiria chibe boronge. Lakini naende, I want to encourage abakoligas be county, not necessarily the politicians, the MCAs go say omo governor. Abakoligas pia wajaribu kujituma. Okonyora abantu bako eshuguli babwente ko totebe ko clean this area osekoro sigento gete kwanyora because of number 1 lack of motivation kwanyora mbali gokora gasi babwente gokora abande it's purely sabotage bataite gosaririe yo mugavana rieta gosomo MCA bwe area kwanyora egasi babwente gokora teri gokorwa so egento togoteba county government nebwente go chamo erenta abantu bayamo ba motivate abakuri gasi be county na barobwa bana siasa ba prioritize areas chibwente kwa uchinguru chibwente kwa kipaumbele elinde etauni elinyare na ero kuimuka erorekane bia ayo no mo bunge yo ensema ya rese town yes ngati ora tebanga noisane gete nobo koreribwe county ase ensema yao ase boniga omo MCO ito okoro kwa Duke Nyarango ase metinyi ya etre tato ere together with the governor have tried to do a lot of work as Chipara. Chipara chiraba correcting sana, but they still have a lot to do. They still have a lot to do. Again, to you can tell ikogo kiunkelina ki asebago sinyugokora ikasi yawe babwente kokora as the county government ebago chakabo koruta the blame uchia singa uchia so omochu monongo kolige no nyamba no mobosana ngoro badara jambili ujwere go bonto abona nena ki aiga naenda bantu mbali nonye gari mba abantu batabetanga ari opposite ye naipasi ga opposite ari byo skimbire biri babali para igoro ga no gotirimboka ama makanika baba connect sanduku ne bide byasara abo soko obo maine mbolinga mpara bale batabete bata go retumba to notice abuna bantu bali constituency yao ngaki morale tomochoko kegera monono ko boliki nakina ki morale tomochoko ase town yeto nentu na togo so akisi nentu tuego kelinga ki obo chenu boli we town yeto korekana buya kine neli swari ya sengencho umaite egento kerege ko fiscal planning ye city and onsi any town negwende gutware plan nkai abantu bakoro kuchivenda bago chakovera nkai chi mechanics chikovera where industrial yekoba ebintu bunebyo the challenge tobwate igo tugutagurira abantu tutaraba alternative. That is very unfair. Asengencho ense aito squeeze kiro monto nyakwerigeria gakwenda ochigokoro gonchoreri onyora gento geke urendera abana bae igo gutagurira abantu tutaraba notice tari boronge naende igo gutagurira abantu obaete notice naende okubaterinka yo kubaira you see igo that is what needs to be done lakini naende bantu mbakwagacha paka para igoro igabwa arona magoso lakini naenda ororana ki abantu bagotema kugenda se
customary na Nairobi ai gokora hawkers bagotebi bagende gochimuduro mate bagende gochikamkunji lakini bacha baira na baso ampake town bono etogoteba iga before umuntu atagorirwe gioski kiae goseduka yae mbuya otebi time munyori ngaga gasore usore ne road reserve aya road reserve we ngokoira turase chiro tuagatire asegete gosegetigete tuabekira asegete igo mugwente gosuka gochiarari gochia sayo. So what we are saying is this: abantu the municipality leadership asenjo ne bwate director ne body yae mbabwente gocha nigento gekurukwe master plan ye ya gusi asengenche population negendrete commenteka be sure in another 5 years abantu bagocha koba bange zaidi no na sali na ndo nyore basukire zaidi gocha para ile togo teba iga county government because they're in charge yechi markets local markets nebwenerete gocha nekerengere yekiya nche in my constituency at the national level na temire kusukuma twanyore chiro ne nyakoe market public market nkomenta tore to konye extend nero lakini ngo extend tore a new wing nkomenta tore echiro mata nyambera ni maetenaro a few traders ngocha kwa bala affected. So what we are saying is a county government nebwente ko kolengera limotwe bali bago plan the planning department barengera limotwe but umashakero wo kwanira iga toro kurigira city county chinde toro county ya Kiambu bune yabangekire toro county ya Kisumu bune yabangekire toro county ya Makueni boniga amaisonsi binebiri ya toni bobire county ya Homa Bay toro gasi akorekaniro ro ase ekegeke kyo omugavana omoya ese gusi yaito inki emochando no likera ko iratrenga na inki sako sana eneli swali ko sana my sister mokoti umete ikagera bosongo umete kiba bosongo naye no kwego nindo charo una Kiambu yagendere na inu ninu abajumbe baito abatokwego keri na kino omore na inu ngo twarore pride ekero abajumbe bande bakuruchinse mo chinde bagote bina kikiba tulipita Kisii buna bono gari bagote na kitulipita kwako hapo musocho bakareti para bya nini noena ibuno mujumbe nkwego keri uri na Kisii ya itonero nande nayo uri Kisii igoro town yes nekene bono umaete ngakia babande baraba ukora ba succeed alafu ntubona tukona kusukuma ibintu to asukume to koro ekero kiongwae baada ya sisi mbabado tunasukuma naye no uri liswali likusa umaete ekene neke kiro muntu nabwate mbinu yayo okore gasi umweshimwa Simba Arati as our county governor nabwate mbinu yae use plan yae na kiago cha actualize a plan yae in 5 years nimaete wamatangi okore gasi Kiambu especially the hospitals, the roads, street lights or temire and that is what you are alluding to. Homa Bay na botoroche Kisumu wasaseri bono na intwe we need to genuinely up our game bono bali bakubwate si umugavana mbabwente kumusira ebintu binyare kumu with the right speed erinde na into abantu baito bagokere oborai bwe county tinko nyara gukondera gwetani abu but we are lakini noroje nga ntore maega anjirana nga ntore magega we are going to talk to the governor na ende igotota tutware a forum asoko rangirani abachumbe bonsi no umugavana ito twarigereri priority areas ne TMCA chiae because ntobwente tutware caucus yego ikaransa ba MCA abachumbe senator women rep no mugavana twarigereria priority areas kero muntu kurwa nsema akuru segencho buna togo kwana iga ntobwate municipality ya Kisii town ntobwate Yogembo I think ntobwate na Suneka but origererie nturachia enough attention yogo chirenta to town status to municipality status we have to improve on how we do our work erinde na chiro chichirabe chitware bintu bire boronge na inwe abana inchi abanyene mainly chinyomba chirebo songo governor ne county government in general ke ko request mokore painting ye chinyomba cheno muri rehabilitate chinyomba cheno tubwatia machikayo lakini naende by enough time I tell you in 6 months na inwe renovate chinyomba cheno chirabe renovate pavement chire in front of your businesses or say buildings akerangi kalagete elinda abantu baito muna Mombasa ba korete umeshima wachira se point yane uria mangana yo ogomo kegera buna gwate birenga ki
aba bunge baitoyo ba Kisii na gusiengima okobwaterana okorororo gatia ino abagabana bari mwese tochorete gwikira bakaba MC na gwatebire ekero tugukwanira iga aboniga na kwa aludinga rinde ko oseko kaso so okobamo kwa aba tochorete abana siasa barai baito na tugukwanira